Herkese merhabalar. Ben şimdi size bir tarifte bulunacağım. Bronşit astıma çok iyi geliyor. Öksürüğe, nezle, boğaz ağrısına her şeye çok iyi geliyor. Bizim 13 yıldır evimizde hiç eksilmez. Bitince de hemen böyle geçenlerde de oğlum rahatsızdı. Hemen tekrar yeniledim. Yenilerken de böyle video çekip böyle size paylaşmak istedim. Siz de faydasını görün diye. Ben zaten 13 yıldır herkese tavsiye ediyorum. Bütün arkadaşlarıma, komşularıma, akrabalarıma herkese tavsiye ediyorum. Bugün size de beni tanımayanlara da böyle tavsiye etmek istiyorum. İçindekiler bir su bardağı bal, bir su bardağı çörek otu yağı, bir su bardağı da keçi boynuzu pekmezi. Bunlar üçü de organik olsun. Bir tatlı kaşığı sille olacak zerdeçal, bir tatlı kaşığı da zencefil ve çörek otu yağını da ben yine pazardan çektiriyorum. Onu atlardan hazır almıyorum. Çay görüyorsunuz zaten burada da gösteriyorum. O ölçüde de çörek otu yağ. Böyle hepsini kavanoza döküyorum. Sonra bir güzel tahta kaşığımla karıştırıyorum. İyice yarım saat bekledikten sonra bebeklere bir yaştan sonra bir çay kaşığı verebilirsiniz. Çocuklara bir tatlı kaşığı olarak süte karıştırıp da verebilirsiniz. Biz yetişkinler de bir yemek kaşığı. Biz yani yıllardır ben kime verdiysem herkesin duasını aldım. Yani umarım siz de kullanırsınız, alırsınız. Ben ilaçlara karşı bir anneyim. Umarım siz de alırsınız. Böyle doğal doğal verirsiniz.